Ehi Salvatore sono io felice, sei qua? Dai Salvatore non mi farei scherzi, sono io felice Vapere! Salvatore c'è anche con te? Non so di stare Ehi, Salvatore ma l'hai fatto di nuovo? Non c'ho fatto niente, oh! Salvatore, dai apri, se lo scoprono poi ci portano via No, ma cosa hai fatto? Dovevamo andare a cercare mia mamma Non l'ho fatto niente E' caduta, è morta di sole No, ma scusa Salvatore, ma lei non ti aveva fatto niente Ti ho detto che non l'ho fatto niente Perché, perché l'hai uccisa? No, l'ho uccisa! Ma non devi gridare perché così mi spavento Non ti credi Io ti credo Ehi, the bathroom's for everyone There are people waiting out here Che dice? Eh, ha detto che devi andare al bagno Eh, è occupato No, così non ti capisce Dicolo tu Occupai! È uguale così, scusa E gliel'hai tolta tu la maglietta? No, Felice, te lo giuro Se l'hai tolta da sola Guarda, te lo giuro Non ce la faccio, Felice Mi sa che noi non ce la facciamo stare fuori No, ma, però, se noi andiamo in Islanda Ci troviamo la cura Anche, faremo giurare son paino Come on, più open Anche Guarda, ti giuro Ti giuro, io non le ho fatto niente È caduta, è morta Lei è morta sola, capito? Felice, io non torno a piacere Non... Non, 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 non... Oh, oh, è un po' di... Sorry. Oh, in un po' di nuovo, è un po' di più, ma il suo cielo o non tanto. Va bene? Ja. Va bene. Va bene. Va bene. Va bene. Oh, sorry. Un po' di due spingale. So...